Siphinde sangena ke kwi-Euro yethu yesibini kanti ke sisaphathele eziphala phambili. Kwi-Euro yethu yokuqala kaloku besithetha ngentetho ka-Enoch Godongwana yanamhlanje azawuthetha ngohlahlo lwabiwo-mali lweSebe loMzantsi Afrika. Abantu banexhala amapholi uba iza kwehliswa imali, izawuphelelwa imisebenzi, asazi ke sizawubona. Umbuzo omkhulu kukuba ingaba mhlawumbe athina amaqhinga akhe urhulumente uqinisekisa into yokubana uzisa isombululo kule nyewe kuba kaloku kwiindwendwe zethu zezayikhankanya kakhulu umba wentswela-ngqesho besithi into yokubana apha eMzantsi Afrika baninzi abantu abangasebenziyo. Ngoku ke xa kuzawuvela izinto ezibumila kunje, and if ukhumbula kakuhle wena Nadia kulo nyaka ophelileyo kwi-budget speech umphathisa waqinisekisa into yokubana i-National Treasury izawuqinisekisa into yokuba ilwa nobuqhophololo kuba singatsho mhlawumbi umba we-corruption ngomnye umba esingatsho into yokubana ungumqobo eqinisekiseni into yokubana siyaya phambili singuMzantsi Afrika. Ngaloo mazwi ke siyanamkela, siyanibulisa kumakhaya ngamakhaya kwindawo ngendawo sithi yamkelani uvimba wethu. Ndimlo ke ukholosa kalubisi umadlongothi, masijonge eziphala phambili. Umphathiswa wezezimali u-Enoch Godongwana uza kwenza ingxelo yomgaqo-nkqubo yohlahlo lwabiwo-mali kwelesigaba esiphakathi konyaka eKapa ngale njikalanga. Haleluya, linamandla gama likaJesu. Sanibonani babukele emakhaya, igama lami uSibubhana, the gospel dude. Ngila ekhaya Jikelele. Keep watching ekhaya Jikelele, siphathele kumnandi umdlalo neindaba nayo yonke into oyithandayo. God bless. Umphathiswa wezemali u-Enoch Godongwana kuza kufuneka alungelelanise imfuno ezikhulayo zenkcitho kunye nemithombo ebuthathaka yengeniso xa enikezela ingxelo yomgaqo-nkqubo wohlahlo lwabiwo-mali namhlanje. Imali zikarhulumente ziphantsi koxinzelelo ngenxa yoqoqosho olubuthathaka okukhokelela ekuqokeleleni ingeniso ephantsi. Ingcali zeqoqosho zithi abarhafi sele bephantsi koxinzelelo kwaye njengoko unyaka ka-2024 ingunyaka wonyulo akunakwenzeka ukuba urhulumente anyuse irhafu, nto leyo ethetha ukuba kungafuneka aboleke imali eninzi ukongeza kuhlahlo lwabiwo-mali. Lapho esebenza khona la sixhumana neminyango kahulumeni laba abasebenzi bangaphakathi bekhala ngokuthi amabudget ayancishiswa. Ungayiboleni uzothola ukuthi bakhala nangokuthi ibudget nayo yokuthenga i-stationery nezinto ey'fana nalezo ayikhishwanga ngesikhathi kulo nyaka esiwuphothulayo manje. So kungase kwenzeka ukuthi uhulumeni uzophelelwa imali nanokuthi ibaleka kakhulu i-medium term budget statement noma ngithi isabelo zimali sangaphakathi konyaka esizokwethula namhlanje ntambama ezositshengisa ukuthi ngempela i-budget noma imali ezweni isekhona ukuthi singakwazi ukulawula noma sibhekane nezidingo nqangi zabahlali. Kuzokhumbuleka ukuthi ama-budgets a-allocate-wa ngoFebruary walonyaka kwabuGodongwana. Kodwa uma kuzophelelwa lo nyaka kuyukuthi iqiniso ngempela ukuthi uhulumeni uzobe engasenayo imali kusuka ukuthi imali sizothathwa icatshunwe kwamanye ama-departments. Engiboni ngathi kuzokwenzeka namhlanje nge-budget le-medium term. Ama-departments angayisebenzisi kahle imali azolahlekelwa imali iphinde ibuyele futhi ku-National Treasury ibese idluliselwa kulama-departments ayiphethe kahle afeza ama-budget plans awo. Kuphinde kubaluleke ukuthi uhulumeni kumele aqhamuke nendlela yokulawula nabantu abanikezwe le mali
ukuze ithuthukise izwe lethu kufakwe infrastructure abantu bathole zonke izidingo zabo eziphambi kwahulumeni. Kukhona udaba bengilifunda izolo ukuthi idolobha laseThekwini lihlulekile ukuthi lisebenzise imali engaphezu kwa 1 billion rand okugcina kuholele ekuthaneni ibuyiselwe ku-National Treasury. Kodwa uma ngena edolobheni laseThekwini uzobona ukuthi limahliphelile nje ngolile endaweni zokuqeda isikhathi amabishi nendaweni enjalo uthola ama-swimming pool asebenzi okukhombisa khona ngempela ukuthi kukhona ukungayiphathi ngendlela imali, kanti-ke kukhona nokungasebenzi ngokuyikhandla ukuthi imali isebenze isetshenziswe lapho kumele isetshenziswe khona. Iziko lika-Eskom urekhode ilahleko yakhe embi kakhulu kunyaka ophele ngomhla wama-31 kweyoKwindla kulo nyaka. Eli candelo lamandla lenze ilahleko emva kwerhafu ye-23.9 billion yerandi ephindwe kabini kunonyaka ophelileyo. Kunyaka mali u-2021 ukuya ku-2022 eli ziko lombane lenze ilahleko eyi-11.9 billion yerandi. Agaleleke kweli izolo kungamayeyeye amabhokobhoko azintshatsheli zehlabathi kumbhoxo esihlandlo esine ngamawaka abalandeli abawamkele ngezishushu kwisikhululo senqwelomoya e-OR Tambo ekhahlela kula magorha ayikhusele ngempumelelo indebe yawo eFrance kubusuku bangomgqibelo. Ngamawaka abalandeli athondelene eTerminal A kwisikhululo senqwelomoya e-OR Tambo eGauteng ukubhiyozela uloyiso lwamabhokobhoko isihlandlo sesine kwindebe yehlabathi. Abalandeli abaminyaka engalinganiyo obudala bangongelene isentsha emini namhlanje ukuze ubonela ngawabo indebe yehlabathi kumbhoxo iWebb Ellis ze kwangaxeshanye babona amabhokobhoko azintandane zabo. Ikapteni yamabhokobhoko uSiya Kolisi uphinde wayinikezela kuba bonke abemi beli lempumelelo. People were hopeful in 2019, maybe we'll win it. But this time we could feel that people expected us to win this World Cup. So the support and the videos, as Mr. President said, honestly, after trainings we would see, or after games we would see what's happening back at home. And that's why we made that decision that we've already won the World Cup in 2019. It's not about us as players anymore. What can we play? We always play for South Africa, but we wanted to make sure that this one is for the people of South Africa. This one is for every single person in South Africa. Rich, poor, it doesn't matter. And it doesn't matter where you come from. Ilok uEben Etzebeth ezenzele udumo emva kokufaka itry eza nempumelelo kumdlalo we-quarter finals neFrance ufike echebe inhloko ngokutsha. Yeah, so it was about 5 weeks ago. I think me and Archie Snyman spoke on the bus, and I just said if we win the World Cup, I'll cut my hair the same as yours. And obviously after the win in the final, it was about 4:30 in the morning. And the last time I drank water was in the game. So we weren't drinking water, and he just reminded me of my bet. And obviously I wanted to be a man of my word, and I mean, winning this cup with these guys, I'll do anything. So yeah, I decided to cut my hair, and he sat me down, and Damien Valensa cut my hair, and I've gotten a few compliments, probably from all my friends. My wife also says it's not too bad. So as long as she's happy, I'm happy. Umdlali wasephikweni uCheslin Kobe owashiyeka intshwizisi emva kokukhutshelwa ngaphandle edlala eRhabaxa uthi wathi qabu noqolombe efile nje emva kokuba le ndebe ibuyele ekhaya iza kuhlala eminye iminyaka emine. Getting a yellow card was disappointing, and you drop a whole team, you drop a whole country in minutes like that in a final. So yes, I'll be honest, I didn't watch the last few minutes of the game. I've seen a few videos of it now, but honestly, God did it for us, and yeah, just grateful to be sitting here and having the Webelers in South Africa. So yeah.
kubalandeli bombhoxo eli bilithuba lokugudla namadlala abaneliqela linika umfutho nethemba kuvuyelwe ukuba sezinhlanga ngenhlanga zoMzantsi Afrika. We are happy for our brothers for making it so far. It's an opportunity for South Africans to be united. This. Amazing. Well done, Boca. One of the fewest unit first hour was amazing. Uninzi lwabemibeli liza kufumana ithuba lokuwabonela kufutshana amabhokobhoko nendebe yawo xa izintshatsheli ziqala ukhenketho lokubhiyozela le mpumelelo liqala ePitoli ngolwesine. Unobhala Jikelele wezizwe ezimanyeneyo uthi wothukile kakhulu imfazwe phakathi kwelizwe lamaSirayeli neHamas kunye namanye amaqela axhobileyo asePalestina eGaza. Ingxelo yakhe yamvanje iza emva kohlaselo lwase-Israel olubulale abantu abangama-50 bengxwelerha abangaphezulu kwe100 kwinkampu yeembacu yaseJabalia kumantla eGaza. The Secretary General is deeply alarmed by the intensification of the conflict between Israel and Hamas and other Palestinian armed groups in Gaza. This includes the expansion of operations by Israeli defense forces accompanied by intense airstrikes and the continued rocket fire into Israel from Gaza. Civilians have borne the brunt of the current fighting from the outset. Protection of civilians on both sides is paramount and must be respected at all times. The Secretary General repeats his utter condemnation of the acts of terror perpetrated by Hamas on October 7th in Israel. There is never any justification for the killing, injuring, or abduction of civilians. The Secretary General appeals for their immediate and unconditional release of all hostages, all civilian hostages held in Gaza. The Secretary General condemns the killing of civilians in Gaza and is dismayed by reports that 2/3 of those who have been killed are women and children. The Secretary General mourns and honors the UN colleagues who have tragically been killed in the bombardment of Gaza over the past 3 weeks. His heart goes out to the families of our colleagues who lost their lives in service. The international humanitarian law establishes clear rules that cannot be ignored. It is not an a la carte menu and cannot be applied selectively. All parties must abide by it, including the principles of distinction, proportionality, and precaution. Ukanti indlu yenkokheli zomthonyama imemelele urhulumente ukuba alubeke phambili ukhuseleko lweenkosi zomthonyama KwaZulu-Natal. Oku kuzemva kokubulawa ngokungenalusini kukaNkosi Siphamandla Khumalo nenkosikazi yakhe eUtrecht kumantla ephondo ngempelaveki. Esi sibini siqutyulwe ngamadoda ebexhobile angaziwayo ngethuba sihamba kuhola wendlela uR24 eUtrecht bekungekabanjwa mntu. Umphefumulo wenkosi yakwaKhumalo uSiphamandla kanjalo nonkosikazi wakhe uthuthukile uphelele lapha emgwaqweni ngesikhathi behlaselwa abantu abangaziwa. Angaphezulu kwama-50 amakhosi neinduna sebebulewe KwaZulu-Natal eminyakeni emine. Umndeni wasebukhosini bakwaKhumalo ufuna impendulo ngokusocongwa kwakhe. Ubuhlungu esibuzwayo namhlanje nobenzakayo lapha emantongweni asifisa ukuthi ke ezinye izindlu zamakhosi namanye amakhosi okuzivelele thina kuwavelele nawo ngoba kubuhlungu kakhulu. Amakhosi abezobhonga emswaneni emantungweni anxuse uhulumeni ukuba asheshise uhlelo lokuvikelwa kwamakhosi neinduna. Kusikhathaza kakhulu ke ukuthi sikhona singamakhosi uhulumeni akalibambi iqhaza elifanelekile lokuthi sibonakale siphephile ngoba sazi ukuthi kusasa kuzobe kuyiphi inkosi. Izakhamuzi emxhakeni nasezimbuthe emadlangeni zituse inkosi Khumalo ngemsebenzi yesizwe. Ngokuzalwa la eNyukhasela kodwa indawo beyingatholakali yonke indawo kodwa ngafika la ngazoyithola enkosini Khumalo. Inkosi Khumalo izotshalwa emzini wayo ngomgqibelo. Eyindabeni za SABC nginguvusi Khumalo emadlangeni. Bazama ukwakha ngokutsha abahlali ekhaya elitsha kwiphondo lasentshona koloni emva kokuba kutshe amatyotyombe wabo. Umlilo oqhambuke kumatyotyombe angaphaya kwe150 sube imiphefumlo emibini. Amagosa esebe lezokuhlaliswa koluntu kuzwelonke ebekwindawo yesehlo ukujonga umonakalo nokuqinisekisa uhlobo loncedo olufunekayo.
Abahlali balapha bathi kokwesibini kuqhambuka umlilo kulamatyotyombe. Abaninzi bakhumbula amadangatye omlilo wango-2018 nawo owashiya uninzi lungenazindawo zokufihla inhloko. Abahlali ngoku basebenza nzima bezama ukwakha ngokutsha ngezinto abathe bazifumana kubutyobo. Abazali baxhalabile ngabantwana ingakumbi abo bematriki abaqalise ukubhala iimviwo zokuphela konyaka kule veki. Ingebachaphazela kakhulu abafundi because kukho abantwana babhala ema-grade 12 ayabhala even ema-grade 10 seqalile ubhala. Ziphanzile iinzame zabahlali ebebezama iindlela zokungena kumhlaba okufutshane nobekelwe uphuhliso. Siyavuya kusuku uthetha nabahlali ubathembisile ubaxelele into yoba uzawuprosesa zonke izinto zabo. Abasemagunyeni bathi basebenzisana norhulumente wephondo ukunqanda abantu abafuna ukuhlala kwindawo ngokungekho mthethweni. It's a site where the city has given power of attorney over its land to the provincial government, MEC Simmers and the Department of Infrastructure. They are leading a relocation program which will densify and create safer spaces within town too. Bathi bamalunga ne-144 abantu abashiyeke bengenazindawo zokufihla inhloko. Ngaphambi kokuba uniphume babukeli niye kwindawo ngendawo qinisekani into yokubana niyarhabula kuqikelelo lwemozulu. Kodwa ke siyabulela into yokubana noko apha eRhawutini lithothamele ukwana kwemvula. Kodwa ke siyaqhubeka mbukeli pha kwiphondo xebe laphala Limpopo nakoMpumalanga. Qinisekani babukeli into yokubana xa niphuma niphatha odlamini rhabulani ningafinci. Ukapteni weSpringbok uSiya Kolisi unikezele impumelelo yoMzantsi Afrika kwindebe yehlabathi yombhoxo ka-2023 eFrance kubantu baseMzantsi Afrika, ethetha emva kokufika kweentshatsheli zehlabathi ezimbini kwisikhululo senqwelomoya i-OR Tambo International eKempton Park izolo. Ukapteni ukwabulele abantu baseMzantsi Afrika ngenkxaso yabo engagungqiyo. This one is for the people of South Africa. This one is for every single person in South Africa, rich, poor, it doesn't matter. And it doesn't matter where you come from because of the team that we have, which is very diverse team, which is very beautiful as well. We all come from different walks of life, different races. Even though, you know, we come from different walks of life, we had a coaching staff who knew how to align us as a group, who knew how to put us together so we can focus on one thing. Even though I have my own goals or whatever I wanted to achieve myself personally, I'm playing for different reasons than what Eben is playing for and than Ox is playing for. But the common goal was the Springboks and the people of South Africa. So this trophy is also just for people who come from
in tough circumstances in our area, in disadvantaged areas, in energies that are not well resourced. Right, Mbukeli we Ekhaya Jikelele simame ngazibini ke kwisimo sezulu kanti ngokuba sithi qhwi evenkileni kanti xa sibuya sinayo uthando sisixelela banzi njengoko kaloku bebuyile abafana The Voice is Springboks. Enkosi ngohlala nathi nizasibukele apha Ekhaya Jikelele kananjalo Mbukeli ngoku singena kwisiqendu sezemidlalo kanti abalandeli bebedibene kwisikhululo senqwelo moya iOR Tambo bebhiyozela ke impumelelo yeSpringboks kwindebe yehlabathi yombhoxo kanyaka ka2023 ngelixa ke bebelindele ukubuya kweliqela ngentsasa yaphezolo abemi boMzantsi Afrika bebecula ke ingoma kutsho amagwijo kwaye ke bexhensa bexhonga bexheliqhwana abantwana ke bezidlalela ibhola zabo zombhoxo kumnandi kuyilonto kulindeleke kuba ke iboxes ziqalise ke ukhenketho lwendebe kwilizwe liphela ukuthetha banzi ke ngokufika kwazo iSpringboks nokuba ke yintoni esingathi siyilindele kwiqela ukuya phambili sinayo intatheli yezemidlalo umxoli Thando Xolo apha estudio. Thando masikubulise sikwamkele inkqubeni. Molo mama. Unjani? Ndirayithi wena? Ingathi ukhathele nje na. Kulanto yaphezolo. Yho kudala sikalala kokoko siqhuba. Akulalwa. Umuntu obengekho kuba sibonile nakumabonakude but kumuntu obengekho nje ka sinabisele umfanekiso ongqondweni into yobana yintoni ibiqhubeka abantu bebeziva njani xa kunyathela ama-Springboks. Yazi izolo sifike ekuseni kakhulu phana safika abantu sebepha belindile bekuthiwe mosofika ngo-11 kodwa abantu bathe abafuna uphosa and ngabantu abasuka ngaphandle kwerhawuti bathi abafuna uphosa xa ifika le team lena le team lena ikwazi ukubadibanisa abantu babumbe silibala ingxaki zethu zonke abaqala uyenza le nto lena bakhe bayenza ngo-2019 bakhe bayenza ngo-2007 baphinda nango-1995 so lena yiteam yabantu bonke bemhlophe bemnyama yonke into ayithanda uMzantsi Afrika uyayithanda le team ngenxa yezinto abazenzileyo ebaleni. And considering that, I mean, sisihlandlo sesine njengokuba usisho and I mean, xa uthi uyajonga le midlalo ibingungciphi yonke and I mean ngoku abantu abayazibuza into yobana itori iqala nini siyaqonda into yobana pha nge-2 kaNovember FNB Stadium izinto zime ngocwangco ungathi ischedule sime njani? Bazoqala ngoLwesine baye e-Union Buildings bancokola nepresident phana benza kanjalo ngo-2019 funeka uqale khona iqale kwena office inkulu apha eSouth Africa then ke ngoku bazosuka apho baze eGauteng babe lapha etown eGauteng kwi-office zase-FNB
basuke apho bayiSoweto FNB Stadium bazama ngandlela zonke uba wonke umuntu abe nalo ithuba loyibona le trophy leni ibaleke kangaka ngoba yona trophy inkulu kwirugby hlabathi lonke wonke umuntu udlalela le trophy. Then ke ngoku bazosuka apha eGauteng ngoLwesine bahambe baye elantuza eKapa bandikhumula kakuhle baye eKapa benza itour yakhona naseKapa naseDurban baye khona then bagqibezele eMonti ngecawe. Into ebuhlungu ke inoba ibhaya ayizubakho leyo siyakholisa ayizubakho bathe bazoyenzela ithekwane elincinci nje engekho khulu njengeli lokuqala olesine ibhayi neBloemfontein. Because bensazotsho kulonto ye-scheduling because ndithe xa ndijonga kumakhasi onxibelelwano ndafumanisa into yobana khona abantu abakhalazayo into yobana le selection yenziwa xa kutheni why mhlambe amanye amaphondo ebekelwe bucala because bayatsho into yobana sonke besiyisapota ibox ungathi mhlambe ukutyebisela umbukeli xa kuziwa kwi-selections kukhethwa amaphondo yintoni kanye bijongiwe. Zininzi into abazijongayo bajonga i-supporters nabantu abahlala kuloo ndawo. Then ke ngoku bajonge uba ngobani abasuka kwezo ndawo. Uyajonga for example eBhayi ngumzwandile nguSiya kodwa kukho enye ingxaki ngoku iiteam zabo eEurope ziyabafuna so ibizoba possible ufike la cawe uSiya ngekho so uyele bani eBhayi uyele umzwandile yedwa ushiye iMonti enolukhanyo enolantuza enomakazole mapimpi zinto ezinjalo abazicingayo. Ngo-2019 bashiye iBloemfontein bakhala abantu bathi hayibo iBloemfontein ishiya njani ine-team eyaziwa ezi-cheaters kukho nee-players ezininzi ezisuka phaa bathetha ukuba no nabantu abamnyama funeka banikwe itshansi yobona itrophy so bakhetha iMonti bayeka iBloemfontein imangawonga so nangoku bayenzile le ndlela bayenze ngayo abaxolanga abantu abaninzi kodwa ke ayinothwani seyenzekile sebeplane kanjalo nabo bonke abantu abalungisa lonke elitheko. Hey wathi umuntu osele ibonile wathi mabaxola abantu. Inzima awutshiba anithandwa nxa basakwazi asinokwazi ukufikelela kwindawo zonke kodwa kuzanywa ngandlela zonke uba wonke umuntu akwazi ufumana ithuba loyibona nje i-World Cup lena. Phakathi kwezinye izinto njengoko sibhiyoza abalandeli ndingatsho ndithi bafumane nomyalezo mhlambe ongemnandanga wakhe umqeqeshi uJacques Nienaba siyaqonda into yobana uye wazibandakanya ne-SA Rugby ngonyaka ka-2011 xa sijonge ngoku it's more than a decade and I was listening to i-tribute kaSiya Kolisi umvamani into yobana unyembazane sitsho into yobana uqale wadibana naye uJacques Nienaba eneminyaka eyi-17 sitsho into yobana yo indlela kwakumnandi ngayo indlela wayemxhasa ngayo ude wabalula into yobana it was more than just irugby ukubeka kwakhe phantsi intambo uphawula ngantoni mhlambe yintoni esiyawuthi siyizuze kule ndlela sele ihambile. Hayi kodwa utshilo uJacques phaa ngoJune ba akazuqhubeleka wathi uba uzoya kwi-Leinster Island so siye ku-World Cup siyazi uba akazuqhubeleka. Usincedile and ii-players ezininzi apha I think 90% yazo zonke uzikhotshile at some level or another. Osiya abo bafikela kuye balanda uRasi wabalanda usezo kuCheaters ifikula kakhe walanda nguRasi noJacques lona wabasa eKapa so baya basibonke omane no100 Pollard bonke basuka kuzandla zabo bakhule phambi kwabo nerugby besuke ku-under 19s but wayofika kwiSpringboks bencedwa ngabo. Ininzi gqithi into bayenzile bayaziwa bayazana kakuhle bazana nefamily indlela eqine ngayo relationship yabo kodwa ke into endiyithanda uyahamba uJacques kodwa abantu abaninzi basezohlala kule kwabantu bakhotsha le team uRasi uyashiyeka uStick uyashiyeka uDion Davids uyashiyeka Dan Newman most yabo bazoshiyeka so akuzomoshakala kakhulu nangona ke ibininzi indima yakhe ngoba i-defense yeSpringboks yenziwa nguJacques and uJacques as i-defensive coach kuthiwa akekho umuntu ehlabathini omodlulayo ngoba i-defensive coach so solahlekelwa apho kodwa ke ndisho uRasi ufuna engxanga akwazi umfonela abuze uba ndingathini apha naphaya nangona silahlekele siyabulela ngomsebenzi wakhe kodwa ke sizoba right ngoba at least abantu abaninzi kula coaching team bayashiyeka abaziwabo.
yeah. Usathetha ngo-Rasi Erasmus because le nto ingathi ngoku mhlawumbe ilisiko because I mean naye wacoacha i-Springboks ngaye u-2019 ithini loo nto nje? ayilosiko unikiwe ichance yocoacha uRasi from u-2018 wafika u-2019 2017 wafika u-2019 wayiwina iWorld Cup. Ingxaki ngocoacha le team ifana nocoach iChiefs nePirates yila pressure ngoba uhleli nje funeka uphendule kwabantu abaninzi ibaninzi kulula xa uyi-director of rugby because awukhopha phambili kwinto zonke. So uRasi wakhetha ubuyumva wathi makuye uJacques kube thembe yena. uJacques wayenza i4 years yakhe wathi hayi wonele naye. Kofuneka sikhethe umuntu omtsha ke andazi okhetha phi ngoba bathi abanye abantu if uhamba ngalendlela eqhutywe ngayo ngokhethwa kwaJacques ngustick ovanojonga ngoku because ngustick kudale pha and indlela abasebenza ngayo uyayazi. Kodwa ke abanye bayakhalaza bathi uMzwandile zango wacoacha wacoacha kwelibanga as head coach. Iyaxoxisana naye because noJacques zango wacoacha kwelibanga. So asazi basizokhetha phi sisalindile. Angaphinda abuye uRasi akayi ndawo uzobe khona esebenza angakhangela umuntu esemsebenzini naye. So asikabikho shoba uzokhethwa bani. Usathetha ngoba mhlambe angahle abuye uRasi Erasmus okanye kube khona umuntu ongathi uyakhethwa wena mhlambe engqondweni yakhe ngubani because ndiye ndathi che uba omnye bamjonge ngamehlo abomvu nguye uDwayne. Akanokwazi uDwayne. Akanokwazi. Ngubani othi qathe engqondweni yakho ombonayo ba mhlawumbe angathi angene esihlangwini. Babini abantu mina engicinga bangayifumana le job. NguJohan Ackerman lo wayicoach iLions. Okanye uMzwandile lo. Phakathi kwabo I think uRasi angasebenzisana nabo uyavana nabo. So kweza process bazibekileyo awuzusuka kakhulu kulento abayiqhelileyo. Lento abayiqhelile. So between our by two andazi ngubani ongamkhetha because if ulanda omnye umuntu ulanda umuntu omtsha ozofuna ukuqhuba indlela yakhe mhlawumbe aphazamise lento lento kuhanjwa ngayo. Sesibune iWorld Cup ezi2 zilandelelana ngale ndlela yabo. So asifuni umuntu ngokwanqomba ukho ufuna umuntu ozofika atshintshe yonke lento yenza. Ubone sesingawini kanti ngxaki sezibhalile. Uqatyana kwakulapho ke ngoku. Ewe iteam ayizufana because kufuneka itshintshwe. Le team lena iqale ngo-2016 as a group. Bahamba abanye bafika abanye kodwa ispine sayo siqale ngo-2015 kuseku-Alistair Coetzee after la World Cup ngo-2015 waheneka May. So badala abantu abaninzi kule team funeka kufakwe abantu abatsha mhlawumbi ke nalapho ungathiwa makuza umuntu omtsha kuba usiza nee-players ezintsha ezininzi kodwa kunzima ukuthi le ndlela esiqhube ngayo ngoku ayisincedanga. Isincedile sinike iitrophies ezimbini. Ngoku kufuneka sifune nje umuntu ozokwazi ulungisa le nto sinayo mhlawumbi apha naphaya okanye ubuye uRasi lo wayiqale eqaleni ngo-2017 kananjalo. So utsho uba akuphakathi kwaba babini kodwa ke ndijonge bona mna mhlawumbi ndisho bakhona abanye but ndijonge bona mna abantu abanonikwa ithuba bazame nabo. Mhlawumbe sayibona emva kwexesha mhlawumbe if ukhethwe abanye babo sakubiza mhlawumbe sithi khawuhlahluba ikhona enye into ezayo. Hayi akongxaki kodwa kwangoku masikhabe siyokonwaba iziPrimo's zizofika apha kwezi ndawo zinkulu komaDurban komaKapa Monti masonwabele le indaba then ke ngoku mhlawumbi in 2 weeks we'll cross the bridge when we get there. Usathetha ngamaqela ingaba mhlambe lithini iqela lazo iSpringboks kuba kuyaphawuleka into okubana considering that i-players zizawungena zibe phansi kwe-test career zabo. Inzima yabona ngoku yabona ukho abantu ofana noSiya. uSiya, Lukhanyo, Dwayne, Dion Fourie bonke abantu aba kufuneka ngokuhlalwe phansi uRasi athi sizothini xa suka apha. If uzodala iSpringboks let's say uSiya lo i-captain yethu. If uSiya uzodala iSpringboks akazofika ku-World Cup elandelayo. So funeka sikhangele enye captain. Sikhangelani lo captain singaqhuba uSiya ngoku mhlawumbe for umnyaka okanye emibini. Okanye sithi kwa next year sithi hayi masijonge komnye umuntu ozoba khona
eAustralia ngo-2027. So zonke ezo decision ezo funeka zenziwe kwangabo bantu baphetheyo. Yeah, and I mean, usathetha kananjalo, I mean, asingathi into bana le victory ayo victory ama Springboks kuphela kodwa lilizwe liphela sibonile indlela uMzantsi Afrika athe wenza ngayo even from the day of the game sentsho begcwele qhu ezimall kumnandi and eyona nto endiyithandayo kukuba ndingathi into bana baye bazigcina bekwinqwanqwa eliphezulu kule minyaka imine. Ingaba xa sijonge ikamva lamabhokobhoko ukusukela ngoku after this victory ewe abaqala benzile ngaphambili kodwa xa sijonge kulo unyaka ikamva labo limephi liselihle kwangoku liselihle njengoba usitsho ne okokoko sipha ku top 3 emazweni ehlabathini xa kujonga rankings kodwa iWarrior ubona iteam efana neFrance for example iFrance ayizoluza play nomzoluza 2 players ku squad sonke esa squad isigood seFrance sohlala sinjeya for the next 4 years uzo-edishwa apho naphaya thina at some point uzoba kwixesha uba ufuna sikhuphe abantu abadala ufuna sikhuphe oDwayne ufuna sikhuphe oDion Fourie ziiplayers ezo bezisinceda kakhulu kwiinto ezininzi bane-experience bayakwazi nokwini games ezinzima again le rebuilding mendithetha ngayo andiyazi izoqala nini izoqala ngabani because xa usithi ukhupha usiya ufaka abantu into engasiyo xa usithi usiyakeke ngubani ozoba yi-captain ye-team xa usithi ukhupha uDwayne uzofaka bani for the next 4 years kufuneka ujonge loo nto uba lo mntu ndimfaka apha ngoku kufuneka akwazi uyofika eAustralia ngo-2027 nantsi ingxaki esoba nayo kodwa if for the next year sizoba right le team ise-right iyakwazi uwina yatya i-British and Irish Lions siswa uCovid iNew Zealand sikudala siyitya iAustralia nayo sikudala siyitya nantsi iWorld Cup sibuye nayo okwesibini so xa sijonga apho asifananga uba nangxaki ingako so I know I think masibe nethemba man masibe nethemba masingalahli ithemba le team isincede kwiinto ezininzi and also xa uyijonga nje ngendlela edlala ngayo iyakwazi uwina igame ezinkulu ibalekile loo nto leyo nakweyiphi iteam ngoba ngoyena msebenzi wayo uwina not udlala nje uba uparticipate hayi ayincedi kakhulu leyo nansi into esiyifunayo liphethe intshinga ibuyile khona kutsho ukuthi ke singuMzantsi Afrika into xa sabeka ingqondo zethu kuyo siyakwazi uba siyiphumelele. Enkosi kakhulu Thando siyabulela kakhulu ngexesha lakho kodwa ke Thursday nibo sithatha mana apha ekhaya Jikelele nibo hamba nathi niyasishiya nina sinibhaqile hayi uncokola nabaphathi bakho ke bakuthi uba masithathe waza kuthatha kaloku siyatsho ngoku babamele batsho ndicele wena hayi bondicalela waphika umXhosa. Enkosi kakhulu ngokuba nathi lowo mbukeli besincokola naye nguye umxoli uthanda uxolo sixolela ke ngekamva lamabhokobhoko nokuba yintoni mhlambe esingathi siyilindele kukhenketho lwendebe Thursday ziyakhala ngoku masithi qho evenkileni iqiniseka uqusha lazi ubukele iEkhaya Jikelele. Ngosi ngokuhlala nathi usabukele inkqubo yakho ithanda kunene iEkhaya Jikelele kanti ke ngokumbukeli singena kwisiqendu sethu sezenkcubeko nezobugcisa umdlalo weqonga othi A Faith Patch of Light uza kuboniswa kwamaphondo amathathu ekuqala apha eGauteng ngomhla we-15 ukuya kwa-28 kwinyanga ezayo eKapa. Sinaye ke umlawuli walo mdlalo uqondiswa James oza kusinabisela banzi ngokuqulethwe kulo mdlalo weqonga. Qondi masikubulise sikwamkele enkqubeni. Molweni ndiyavuya lapha. Enkosi kakhulu. Qondiswa khawusinabisele ngalo mdlalo ingaba ingayintoni incindi yalo mdlalo ingantoni incindi yalo mdlalo? Sure. So umdlalo wethu ulandela abantu bomama bayi-2 abathandanayo. Kodwa kulomjolo wabo omnye wabo uhlele etshatile and uno life wakhe unendoda nabantwana yonke lonto and usihlalela elokishini and then adibane ke ngoku adibane nenye intombazana and then baqale into bayiqhubeke ngoku. So umdlalo wethu ulandela eyona obona busuku
apho kungena amadoda athile kule ndawo yabo bakubonana kuyo, and then ke ngoku benze obudlobongela sibaziyo ke. So iplay yethu izama umdlalo wethu weqonga uzama ukuthetha ngalonto ngqo yokuba abantu bomama xa befuna ukuthandana kusenzima nangoku. Phofu nabantu nabafana xa befuna ukuthandana bodwa yonke loo nto kusenzima, kodwa kwiindawo ezithile kunzima worse. Mhlawumbi ukuhlala eKapa eCBD uyakwazi uyenza loo nto, kodwa siyazazi ukuthi uba uye ezilalini okanye uye kwiindawo ezithile ezilokishini isekhona indawo ethile, isekhona ubunzima obuthile. So umdlalo wethu uthetha ngezo zinto. Uthetha ngobundlobongela obujongene nabantu abathandana ngokwesini esifanayo. Qondisa umuntu ozobukela lo mdlalo ungathanda into ba afumane ntoni, yeyiphi message othi ongathanda ba aphume nayo xa emveni koba ebukela? Okay. Umdlalo wona ewe uthetha ngalento engathi like inepolitiki ngaphakathi yokuba fanele ba sibayeke abantu bathande noba ngubani bafuna uthanda qonda, and ingathi iku-constitutional lento ikwiphepha lethu laseMzantsi Afrika ukuba okay kufanele ba sinjani asilapha sonke yabo. So yinto yokuqala eyona simple, kodwa umdlalo actually inoba uthetha ngothando phakathi kwabantu ababini nje phakathi kwabantu ababini, and ubunzima nje wokuthanda omnye umuntu, wokuzama uzazisa komnye umuntu, uzivule uzibonise komnye umuntu, nawe ke ngoku konba umreceive omnye umuntu, umbone, nizame into niqhube niye forward nalento. So eyona nto at the core is oluthando, and ingaske mna abantu xa bezobukela umdlalo ibe yiloo nto ephumayo. Ewe aba bantu bagay, ewe yonke loo nto, and ewe ikhona i-violence okanye ubudlobongela obuthile obenzekayo, kodwa eyona nto is just abantu ababini bazama ukujonga into yabo nje. And I think mna xa ndicinga ingathi yinto sonke siyaziyo, noba iphakathi kwabantu besimami, noba iphakathi kwabafana, noba iphakathi kwabantu yabo, yinto esiyaziyo. And so ingathi ingaqala mhlawumbi okanye iqhubeke ne-conversation nentetha yethi ewe i-constitution yethu ithi fanele uba sihamba kanje, kodwa zikhona ezinye indawo, and mhlawumbi mna ndingumntu ozobukela ishow iingcinga zam ngale nto zithini, mandiphinde ndizijonge ndizitshekhe, and then mhlawumbi neengcinga zabanye abantu xa ndigoduka for example, and uba ndingakwazi ukuthetha nabantu ngendlela entsha, enzela uba sonke sizame kwakho ukuzama uyi-understanda le nto, because ingathi sometimes ayika-understandeki nangoku. Kodwa enye into, I mean kukho ezinto ze-message, but mna xa ndicinga, and ewe umdlalo wenziwe ndim netim yam, kodwa into mani iyabukeleka, like besides uba abadlali bona bahle kakhulu, and into yabo ayishem bayayizama, bazi-actors bazi-actors shame. Indaba Stofile noChokvatsho Mabutla, besides ipolitiki kukho abo bantu abayi-2 abazi-performers esizobabona estage bazama ukuthetha nathi ngento ethile, and basifaka intliziyo yabo kuyo le nto, and bazama ukukhonektha nabanye abantu. And so I think naloo nto I hope abantu bazayamkela. Konke xa sibuya umva before sifike eqongeni, yintoni mhlawumbi sikhona isiganeko sabangela ubana niqulunqe lo mdlalo, ikhona into mhlawumbi into eyenzekayo enathi hayi masike senze umdlalo othilo ngale nto? Okay. Kudala phambi koba action ndingene university ndayibukela ishow, because le show actually kufanele uba siqala apha. Le show yabhalwa kudala ngo-1970. Zayibhalwa zii-actors eziyi-2 no-Ethel Fugard ngela xesha ozayidirector. U-Ethel Fugard ngumntu othile kwi-theatre in general, kwizinto zeqonga.
And so bayibhala le show and zayibizwa statements after an arrest under the Immorality Act. And zayithetha ngoba umuntu omhlophe umlungu ke phofu nomuntu omnyama okanye ikhaladi ngelo xesha zabe ngakwazi ukuthandana yaqonda yonke lanto illegal yabo ukwazi ukufaka nasefronkeni for into enjalo. So ndayibona le show ndaqonda yazi ndiyayithanda kakhulu le show and abantu kule show banquma ixesha lonke ngenxa yoba ngela xesha zakufuneke abantu amapolisa angene no ngela xesha xa sibanize nizothandana ke ngaloo ndlela because yeyona evidence uyaqonda. So ndayibukela le show ndazibuza uba inoba yeyiphi indawo ngoku apha yenzeka khona into enje. So siyaqonda uba ewe umuntu omnyama nomuntu omhlophe okanye ukhaladi yonke loo nto ewe thina siyakwazi ukuthandana, it's a little bit more acceptable somehow, although ewe siunderstand uba socially mhlawumbi not always. But still ke ngoku le ndaba yoba sithandane ke ngoku negender efanayo mandithandane nomuntu ongumama okanye ababini bathandane ingathi lento at least socially it's not accepted to the point yoba almost uba mhlawumbi illegal, right, but socially illegal. And then ndazama ucinga uba okay ke inoba le violence obudlobongela zabu experience wa ngaba abantu ngoko inoba kucomparisha njani ngoku kanjonga uba okay xa kuthandanwa apha kwenzeka ntoni ewe akungeni mapolisa kodwa bakhona abantu abangenayo and ikhona i-judgment abaza nayo and ikhona i-action eza naloo judgment khona into abayenzayo like which ayipheli nje kungcika le nto ya khona into abayenzayo. So ndaqomba man mhlawumbi ndingazama ukusebenzisa esi story sidala uba ndithethe ngento endibonayo ngoku. And I mean it's not even uba into specific kodwa inoba every couple of months kukho i-website endikhuluya kuyo called iranti.org and lo website ilandela essentially queer deaths abantu abaqueer in general ababulalwayo. And if ujonge ezazi deaths kula websites and just nje xa umane usiva umane ujonge especially uba connected if wena uhleli like uchomana nabantu abaqueer okanye nawe uqueer ezi zinto ziqala kuthi ziviwa city ewe. So ndimane ndisiva uba kwenzeka into enje ngapha kwenzeka into enje ngapha kwenzeka into enje ngapha ndaqomba kodwa ifani le nto ngoba i-constitution yethu ithi kufanele uba kwenzeka kanje and fanele uba thina siyakwazi thina siyemapoliseni sifumane i-justice ethile kodwa ingathi ayenzeki ayikho njalo. Qondi sibethwa lixesha besingathanda basiqhubeke sithethe kunye nawe mhlawumbi ngokhawuleza nje singakufumana phi? So ndiyafumaneka mna ku-Instagram ndifuna ndiyibhele le nto uBlack Girl Radical BLQGRL RADKL. Otherwise ndinayo ne-website weareeverywhere.co.za. Kodwa nabantu endisebenza nabo bayafumaneka ku-social media ku-Facebook like ku-Instagram Indalo Stofile uChokufaju Mabutla no Yanu Okaman. So si available and information yethu uba udibana ne-posters udibana ne-press release udibana ne-trailers information ikhona phayana ithi singamailwa thina for ishow yethu ezorana 15 to 18 November apha eJoburg and then izoba seKapa 21 to 24 November. Siyabulela kakhulu ngexesha lakho ntombi. Ndiyabulela kakhulu nami ngesisi. Enkosi. Loba ke mbukeli nguqondiswa James umlawuli womdlalo weqonga othi a faith patch of light. Ukanti ke siqokelela ngolo hlobo le yure yethu singena kweyokugqibela makholi. Xesha leselimkile.